Махражалда цӀалулеб ячӀуни Къуръан цӀализе бегьулищ? Бегьулар, вацал. Вакъан абулеб бакӀалда, гурищха? Ваккан абулеб буго. Яги ваханайин абулеб буго. Гурищ? МагӀна хисулелъидал. Тажвидгицин иш батӀияб. Махраж ккола дуца букӀине кколеб хӀарп жинди-жиндир бакӀалдаса бахъи. Махраж гьечӀунани цӀалуге. Нуца лъазабе махраж гьечӀев чияс какие къварагӀулеб алхӀамги, аттахӀиятуги битӀун цӀализе ва киназего машгьураб Къул гьуваллагьу ахӀадги гӀур муйнагӀ гъоб цӀалулев вукӀа. Гурищха? Гьеб буго. ЦӀалахъе гьечӀунани, чанги жо бу нилъ букьун гьабунани куфруялдаги ине бевли. Мисалалъе бусани кин бугеб? Къул я айюгьал кафирун, ла агӀбуду ма тагӀбудун. Ле, Бичасул авараг, дуца абела, ле, капурзаби абун, дица нужеца лагълъи абулеб хъанчазе лагълъи абулар. Ла агӀбуду. Ла цӀачӀуни бачӀула, дуца абел авараг, цӀачӀуниха. Гьел къурайшазул мушрикуназа жинца, нуца лагълъи абулеб хъанчазе лагълъи гьабизего гьабулайна. Ла илагьа иллаллагь. Цо-цо херабазул букӀула, цо азар талиарма чи хварамаха рукӀула, цо халатал чӀумагрисун. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь илан. Гурищха? Ла илагьа иллаллагьги буго, ла илагьа, аллагьзаби ругего, иллаллагь, Аллагь гьечӀо илабур магӀнах. БитӀун букӀулеби? Гьелъ гъодинаб жоялъе дибирзабазги бичӀчӀи кьезе ккола. Цо-цо дибирго ватла гъозор кьуго азар талиун, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь. Бевли? Бевлар. Ла илагьа, лагълъи гьабизе ккун, аллагьзаби гьечӀо, цониги чи гьечӀо, иллаллагьу, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гурго. Гьеб ккула цӀарама, цӀачӀемаха руго, гьал аллагьзаби руго, гьев Аллагь гьечӀо. БитӀун букӀулебила? Гьебмаха хадугъа хварав чиясул рухӀаласаниги гӀарацги бикьула ва гӀарацги бикьула кисиниб, гурищха? Цинги ула мекъи-мекъи вугицал. Гьелъ нилъеда гужул лъаларимахалъ, лъалев тӀами гьеб гӀакълусан ккола. Нужеда дун жиги зарулем кӀусу машима чулухьаруй? Дуда вихьани, Рамазан? Дома вихьун ватла русу жанивха. Шагьаралда Хасавюртал вихьани жиги? ВихьичӀо. Ще вихьичӀев? КӀиго гӀилабу. Цо дун агьлу гьечӀого. Агьлу гьечӀого гъолъиеха. Ще гьитӀинаб къвалдас набузчӀев, херлъармах вахъун кьурулъунчӀо. КӀиабилеб руччабаз машина бачизе байбихьараб махалъ модахун. БичӀчӀулугури. Нижер русулъ букӀана цо гӀундуч хӀелквалабун, хӀелквал хадина цо расги бугел, модаяле рахъарал. Цоясда абун буго, любителясдаха дуца гъол хӀелквал щеха гьаруларил абун, гьаризе рекӀеда букӀанилан гъос, дирго эбелалъул яцал ккулан гъой, Хважа ХӀусени батӀинайилан, Хважа ХӀусени батӀинал гьарун рихьидал, мунал чурайца, долъул дура рихьидал жинца модахун танин. Той, кинаб хӀанкӀу хӀале ккугунги херал чи, щибха букӀине батӀалъи гьечӀого букӀун, модахун танин. Нижецаги ва руччабаз машин бачизе байбихьармаха модахун тан. Лъарабги кӀучанин абизе бел.